Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Wa Sharpin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwipyaw lam, ngu ai laika buk hta na, laika masat 42 kawn 45 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Laika masat 42, kabu gara shiga a tsawm htap ai hpe grau asan sha matsing lu na hte hkap la lu na matu, dai mungga hpe hkaw tsun ai hta lahta na lam ni grai htap htuk nga ai. Nawku hpung sharin shaga ai hpe marai hkum ngau shagu aloi sha kalang ta ra sharawng hkap la hkra anhte n rai lu na gaw teng ai. Makam masham gaw galoi mung wudang zawn rai nga ai. De a ngang kang ai myit hkrum lam kaw na shagrit kau ai n hkrum ai sha loi mi up nga ai. Bai nkau kau hpe gaw wudang ntsa de lung ai maga hku yu yang she chye na hkap la lu nga ai. Dai gaw tsawra ai a kanau rai nga ai. Myit sawn hpan ni hte ndang kalang hkat ai madang hta jan ai. Makam masham sharin shaga ai lam ni yawng hpe shawng nnan, masha myit masin hta ni htep ai, tsawra ai, sakse hkam ai lam ni hpe sasu jahprang ya lu ai, dai sara wa a sak hkrung lam hta dan dawng nga ai. Laika masat 43, nawku hpung dingyang masam maram wa yu ai shaloi, kabu gara shiga a salum hpe dan tawk n matut mahkai ai htunglai nkau mi, labau rupawt jung sai nkau mi pyi jaw ai hku n chye na hkap la sai hpe mu lu ai. Htunglai nkau mi gaw grai tsawm htap na re, rai tim, kabu gara shiga hpe htawn shalai ai lam n tai mat sai. Dai ni hpe nhtang san jep yu na matu n mai hkrit ga ai. Dai hte maren, nawku hpung hta lai wa sai ten ni hta kang ai rip kawp tara hte hkan sa tara ni nga ai. Rai tim, dai ni gaw dai ni na aten hta hpung masha ni a sak hkrung lam hpe lam madun ya ai. Gaw gap ai lam hta mi na zawn akyu n jaw lu masai. San Thomas Aquinas madi madun ai, Hkristu hte shi a kasa ni jaw da ai tara lam ni n law la ai. San Augustine hpe lakap nna shi mu mada ai hpe tsun ai gaw, nawku hpung e kahtap sharin ya ai hkan sa tara ni hpe hpung masha ni a ntsa mayam yam ai zawn shadip shabyin n re ai sha sharin ya mai ai. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang a matsan dum ai gaw anhte lawt lu na hpe ra sharawng ai. Tsaban law law lai wa sai ten hta ndau lai wa sai sadi jaw ga ndai gaw, dai ni na ten hte htuk dik rai nga ai. Dai gaw, nawku hpung lai shai ra ai hte shi hpe masha shagu hpang de du hkra hkaw tsun ai lam hpe myit yu ra ai shadawn jit na hta langai mi rai nga ai. Laika masat 44, grau nna makam masham hkrun lam hta shing n rai, Karai Kasang hpe hkap la na matu shakut nga ai hpunau ni hpe shingtau manang tai ai hpung woi ni hte hpung masha ni gaw, Katolik nawku hpung a makam masham sharin laika buk hta asan sha ka da ai hpe galoi mung myit dum nga ra ai. Tinang galaw sai bungli langai a matu mara shagun hkrum ai hte lit la ra ai lam gaw, n chye n chyang ai, n yaw shada ai sha byin mat ai. Jahkrit shama hkrum ai, hkrit tsang ai, lai akyang, n sharam ai sha kap noi taw ai hte, myit masin hte seng ai, shing n rai, shinggyim hte seng ai, kaga masa lam byin npawt ni a majaw prai mat pyi hpoi mat nga ai. Dai majaw, kabu gara shiga a kasi kaja kaw nna lam she n shang mat ai sha, shanhte hpe myit galu ai, matsan dum ai hte, shanhte a prat hkrun lam tsang hte tsang hkan karum ra ai. Ndai gaw, progressively rawt jat wa ai majaw re, mara raw ai gaw, zingri ai gawk n tai ai sha, anhte hpe grau kaja wa hkra n-gun jaw ai, Karai Kasang a matsan dum ai hte hkrum ai shara tai na matu, jau ni hpe shadum mayu ai. Shinggyim masha a kaba la ai, n hkum n tsup ai lapran hta lai di ai lagaw lahkam shi gaw, ntsa lam yu dat yang, mai kaja nga ai zawn rai tim, yak hkak lam kaba ni hpe shani tup n lai di ai prat hta, Karai Kasang hpe grau myit pyaw shangun ai. Masha shagu gaw shi a shut shai sum ai lam ni a ntsa mau na zawn bungli galaw nga ai Karai Kasang a hkye mawai ai tsawra myit hte shalan shabran woi lakawn ai hpe ra nga ai. Laika masat 45, kabu gara shiga hkaw tsun ai bungli gaw, tsun shaga ai ga hte makawp grup yin masa hta shang wang hta bungli galaw nga ai hpe mu lu ga ai. Dai gaw tengman ai, mai kaja ai hte nhtoi hpe n kau da ai sha, kabu gara shiga a tengman ai hpe tang du ai hku htawn shalai lu hkra lam tam nga ai. Sasana salum gaw gaw da ai lam hpe dum chye nga let, gawng kya ai ni hte rau gawng kya nga ai yawng a matu yawng mayawng tai nga ai, nga nna 1 Korintu daw kaba 9, daw kaji 22 hta tsun da ai hpe mu lu ai.